Beth roeddwn i'n dymuno fy mod i'n ei wybod cyndalu fy hun gyda fy iPhone am hanner nos. Credwch chi fi, bydd eich llygaid a'ch cwsg yn diolch i chi. Yn gyntaf, night shift. Trowch hwn ymlaen i hidlo'r golau glas shim hwnnw. Dim ond swipe i lawr, tapio'r disglerdeb a thapio'r eicon hael bach hwnnw. Yn ail, gostengwch disglerdeb eich sgrin. O ddifrif, bydd eich llygaid yn diolch i chi ac ni fyddwch chi'n deffro'ch cath. Yn drydydd, rowch gynnig ar y modd tywyll. Mae popeth yn edrych yn cŵl ac mae'n haws i'ch llygaid yn y tywyllwch. Yn bedwerydd, defnyddiwch y chwyddwyr. Agorwch y ganolfan reoli a thapio'r chwyddwydyr. Mae'n berffaith ar gyfer darllen hwyr y nos neu ddod o hyd i sanau coll. Ac, yn olaf, mydwch hysbysiadau. Peidiwch y tharfu yw eich ffrind gorau ar ôl hanner nos. Dyna chi. 5 ffordd gyflym i wneud eich iPhone yn gwbl gyfeillgar i'r nos. Oes gennych chi'ch awgrymiadau eich hun? Rhowch nhw yn y sylwadau. Breuddwydion melys a sgrolio hapus.